Утюгин был охтун кунду айдену анарын балақтар. Аспыт неделяға Сирияға сытый балығы не өскен турактары кытта арабы тәнеме алжанары кында. Ол курдук Идлиб тенерге сирийская армия элях жону өлерді хөрдеден Эрдоган соғырған мұта хилдер. Турактар бенденекке хүз Сирия халатын өлерді бүт, оптурникка өссел бағжа кыйды бүт, онтан сириистар турактар төрт кәтен өккөрөр пундарын төгүрүп бүттере хилдер, онна хураға 14 турак халата хурума соллан бүт, төрт донча кейі бағар бүт. Онтан кыйы бүт Сирия парламена хүрбөйі сүйяға эхеге турактар әрмәні мүгін геноцидта бүккөт өлер бүккөттен ура. Идлибтен алтан ана Россия посольствотын лехеттергер турактар хананлара хиллер, били посолбутын өлер бүттерин, самолеты хулдар бүттерин атақ бүтіна, билигін түхе дағаны атасты әлі құрдық болдар бүт, хериттен алтан арабы тәме арақсыған өп күрдік. Хатар НАТО онын Америка қолбулықта аштаттыра өй өк бүттеннер әрендерендер турактары хағаны үсті қойындарын берелдер. Госсекретар Майк Помпео Россияттан, оны Сириеттан кемен кирінің тоқтотуң ден можи бұд бергі күрдік Сирия армията кемен кирі әдер. Турактар аракетандан ұтылды тәрелдерін аны бұ қырынсы декке қарып бұттар. Манна дене таққа өссі үкі тұғынча ұхәтті қылағылынтығар Астанаға Россия, Турсия, оны Иран мұстан гражданскерін тоқтота бұттен дог варга либо тас патра. И к этому ничего на вас ссылки у него, сочига и длипка кутла сок был зона там бега пипит. Бу и длип тен тухире. Сирия хотугулу арганго тюр бархир, манна бу бдехек бай Виктор Дул ради кахаб. Бу зона тула хурбеча километр усталах, бу буферная зона бар булахта. Мантан бу бай Виктор даганы сирийская армия да тахсан барах тахтара. Россия сирийская армия халгы кимен килбетин хачи яхтага онтон турактар элеген сөптөга позицияны уна террористтары иккеңе аңардык тахтыратлар. Билигин Эрдоган Сирия кимен килбетигер Россияны буруйдур. Онтон тас жала Сергей министр Сергей Лавров турактары оппозицияны уна террористтары беатар арбаты кеттенетер. Бүгүн жөн террористтер бу Идлибтен элак жөнгө сирийстерге сабат өлдөр дийдилер, онна бу элак жөнү билден турар ытылап аппыттен болар. Эрдоган сирийская армия кимен киддана, халгы кимен киддана, каста сүйүнен тыгынча кии Турсия кодуга бежен сәлбеден кыяханар. Былырын балаган ыйын данныйынан холбоктак насиятеринен хетте үз тыгынча кии тыынын тескелеппит. Идлибке бурага барата 4 миллион кии олор эребит. Ол ыйын сирийская армияны кытта ыкса боллаана турактар олох мос-моска кисерге белемнер. Турактар Россияны кытта истехтара дойын тахылта. Турактарга бихи S-400 тентерибетін атылап бұд, атомная станция тұтабыд, газ турбатын үйтабыд. Онын хин бірге болдар бұд дағаны әйләхәр түріп бұд әлбәх. Ол да болдар айдан болын сөп дейханы бұд. Турактар бұлыр-бұлы гыттан ити регионы бәтін дойдыларына аттылар, бұлыргы Османская империя хире ота. Ол хин талбыттырынан Иракка, Сирияға кирелді тақсалар. Оны чақчы бежнестер маңнай Турсия қоталдыра чақчы. Эрдоган Идлибке кирен курд бопурохун эмия бахарар. Көрегі курдук курдар бо ханын олдорон кыхыл өңінен көрдөр бүттер. Оны бәтін ойды тугар кыяғын такастыр. Ол эрен барта бахарылдар не диен, эрен яқайын. Сириеста турактары кытта тенге кисер кыхтыра хуах, онтан Эрдоган хириска армейкен негар Россия онна Иран туралларын эмия ойдюр. Ол эрен Эрдоган өз сүрах мәккөрігер хүрағы талығын өп. Путинға телефоннан типа пуруху әмия бағарса атабыттара, оны Мюнхенге Икки тас жылы министері олған әмек әпсеттілер. Бардың бапуруғы әтенге бағарлары не дейін әрін еққайын. Аныңыз бериге көрсе қадері.